Adivasi atum an ke nangdon kedamtang BJP atum Congress atum kechokche apot ilitum kevirlo kedi. Duk bikpaklo, edet kevirlo, ekhei kevirlo. Itum aphai ta chum ong ong ong. Lahei jok kachini laplo. Lasi non APHLC along nangdun. Inglong arat thu an thu ke Adivasi kedo-an, lake Khilonjia Ohomia kedo-an thu ke lake itum APHLC aphan nangpi lap. Lasi itum lakh vote itum longvek. Lapen sir, proxy a-vote jok arere pu rat aphan nangli pachini chomtha. Proxy a-vote kejok latum ahok jok un-e. Lasi la proxy a-vote kejok longji aphansi la BJP pen Congress atum ke Karbi atum ate a-polling station ta arong pen terek-et abangke. Lasi Singhason ta loke bang terek lap abangke. Akahelo kahelo pon lap. Karbi atum ye vote kapipi longledetji aphan. Lapen halaso alat ke Bongali Bihari atum aphansi papejok tiki. Lapen along kaprek prek ta Karbi atum aphan ke papilut longledetpo, la amethang banghini bangkethom atum ajahak atum akaprek ape pen chingthangpo, police atum, police kalili pisi, BJP atum aphan poisa pipo, police a-uniform pachingthangpo, lasi ha arlo papilut dunpo, anke a-seal ta pachonghu pondetpo, lapen hala non EVM along ta so dak thaksi ber dun thapare. Adaprang daprang si klem. Lapen ke hala vote, ballot, postal ballot kepiji atum aphan, hala sakori atum aphan ta pather damsi halatum aphan vote kapipi pidetji aphan klem. Acha, BJP pen Congress along kedo tribal atum aphan nangli pini kejutsi amei along pen nangli kopilo pudun kangtung, sir? BJP lapen Congress along kedo tribal atum aphan. Het ta pulo. Alanglitum ke BJP along lapen Congress alongsi kedolo. Kedolo pulo tangte, chechini non ilitum anta chini masilo. Lake Bihari pen Bongali aphansi kerapdunlo lake. Bihari lapen Bongali atum aso kedak lo kemapdun halatum. Apohora lo halatum kemandun. Alangli CM tame, EM tame, MLA, MP tame. Jongsi alanglitum BJP pen Congress along dodun ronglo pulo tangte, BJP pen Congress atum ke inglong arat akhei pehai nangji, rai nangji, inglong arat alongri rai nangji pu ningjeje ke di. Manifesto along ta tokte ke di. Anke halatum along kedodun pulote lake hala keche atum aso kedak apohora kedodun, ketongdun ason cheplangdet. Police aphu ke-er cheplangdun, cheplangdet. Lasi halatum non alanglitum chechini ra ilitum amethang akhei aphan, apo apei atum aphan, aphusar, apo apei thitanglo mene, alanglitum aphan chemathara, lapen non kevangjilang amahang kethektang, kethekjilang, alanglitum aphan chemathara, alanglitum APHLC along, tribal unity along papevang lap nangji pusi neli choningrilo. Sir, kedamtang a-meeting